Kwanunkha mphira, kwanunkha mphira. Karonga versus Mzimba. Karonga Boys kumuyankha Samuel Lwara akuti tanthauzo la Lwara ndikuti kudwala, ndikuti walwara. Lwara ndi wodwala, wadwala. Ndi anyway, zambiri zili mkatimu, timvere. Malawi anzathu, mwazuka bwanji ku zigawo zosiyanasiyana lero pa Thursday, pamene date likuti pa 6 February 2025? Malawi anzathu, pamene timayamba chaka ichi timazayankhula kuti chaka ichi ndi chaka choti tiona zambiri. Chaka chimenechi ifeyo ngati Akaronga Boys sitikusintha our confession kuti ndi battlefield chaka, is a year of battlefield. Ndiye mukamaona zinthu zinazi zikumamveka, zikumachitika, osamadabwa. Koma anthuni, chimene ife tikupemphani, limbani mtima kuti yendani nafe ngati ifeyo Akaronga Boys, chifukwa sitikutekeseka, sitikutenga ma nonsense, sitikuvomereza china chilichonse chimene sichizathandiza Malawi. Malawi anzathu, mama wa lero tikufuna kuti tizuzule amene akumveka kuti Lwala. Mukumamva ndithu kuti zina ali kumamveka kuti munthuyo mutu wake ngopanda kanthu. Amalawi anzathu, ngati panopo tikumamvutika muno mmalawi munomo chifukwa choti tili ndi president amene ndi Chakwera, apopo ndetiuzane ndithu, ngati mmalawi panopo siku la lero anthu akuzimangirira, mpolisi weniweni ukafika pa stage yoti kukaziponya m'mazi. Amalawi anzathu, amene akupangisa zimenezo zina akuti Chakwera, china chilichonse kungokwera, mpolisi kungolandira kandalama kake kaya ka 150, akaona apo ali ndi chi family chambiri, kukaona kuti bagi la chimanga ni 90,000, tomato weniweni wogulisa ntchito pa siku limodzi opanda ndiwo ndi 3000. Just imagine, 3000 times 30 imene kumapezeka kuti ni 90,000. Nde 90,000 plus thumba la chimanga loti ukungogula pa msikapo usanatengese ndi wa transport, ukafika ku nyumba silinagayisidwe ndramayo. Tomato yekhayo wopanda ndi wopanda mchere, wopanda mafuta, wopanda moto, wopanda makala, just kungogula tomato yekhayo 90,000 pa mwezi, chifukwa 3000 pa siku, tomato wophwanyika mtatu 3000 pa siku, amene sakukwana china chilichonse, ndiwo zimene zingadyedwe pa sikulo ndi tomato wophwanyikayo amenewo. Ndeni mavuto. Nde budget ya tomato yokhayo 3000 pa siku times 30, 90,000. Thumba la chimanga loti wangoliwombola pa msikapo, sunayitanisa transport. Amalawi anzathu, thumbalo waliwombola 90,000 is 100 and 180,000. Mpolisi akulandira 100 and, less than 150. Kuiona budget ndi family ndi maudindo ndi zimene mpolisi azikhweza uko. Ulamuliro wa Chakwera, zina loyipa, china chilichonse chikungokwera, osawerengesera kuti umoyo wa anthu kumayenda motani. Nawo nangoyankhula zonsezi kukumasulirani kuti muziwe kuti mpolisi amene anazimangirira uja anali mavuto a Malawi pa ulamuliro wa president amene zina ndi loyipa la Chakwera. Nawo tikamamva panopa za Lwalalwala, Amalawi anzathu, zikumadabwisa ngati pali anthu ena ake akumamvesera kuti e Lwalalwala, the same zina limene likumasokoneza kwa Chakwerako ndi limene lili mkwamkuluyu Lwalalwala. Mutumu ngodwala ameneyo. Tikamati kusokonekera kwa mutu, nde Lwalayo, munthuyo ngolwala. Amalawi anzathu, mukufunikira chani kuti munthu wina wake akuphunzitseni? Lwala munthuyo ngodwala, zeru zake sizikuyenda bwino. Amalawi anzathu, mukumafunsa kuti kodi bwanji wangofikira poti Lwala uja mutu wake ngwa misala? Ye ngwa misala, ngwa misala ndithu, chifukwa Lwalayo ndi misalayo ayankhula zinthu zopusa kwambiri. Amalawi anzathu, Lwala ayankhula zinthu zopusa koopsa, akumayankhula kuti emandala nkalamba ichi. Amalawi anzathu, tikuwuzeni panopa kuti pa nthawi imene Davide Achina Abisalomu ankalimbana nayo, anali nkhalambatu. And Amalawi anzathu, chimene ife tikufuna kuti tiwuzane lerolo, tikamati kulamulira anthu, anthu ndi a Mulungu. Palibe zeru za munthu zimene zingakwanise kulamulira munthu. Zikumakhala kukonderedwa kwa munthuko. Sikumayenda kuti wachinyamata kapena wachikulire ayi, koma kukonderedwa. Nde kukonderedwako nde mayitanidwewo, nde kusankhidwako. Amalawi anzathu, tisazaphonyese kumamvera zisilu ngati zachina Lwara za misalasi. Lwara ndi misalayo ka. Tikamamva kuti Lwara nde misalayo. Nde pano pakamayima pachulutu he madalaja he chani nkhalamba ija. Amalawi anzathu, osaphonya chinthu chimenecho. Tinazayankhulapo pa nthawi ina yake imene Moses inazafika nthawi yoti kutopa ndithu, kuyimika zanja, nkhondo uku ikumenyedwa, atopa, koma upezeka kuti panazapezeka omuthandizira amene amayimisa manja akewo. Amalawi anzathu, kumuthandizira kuti ayimike manja akewo, omuthandizirawo anali ndi mphamvu. Omuthandizirawo anali ndi mphamvu. Amene wakanakwanisa kuti iwo ndi azingoyimisa mwamphamvu mujamo, koma mayitanidwe amafuna Moseyo. Ndi mmene zimakhalira chonchi. Kulamulira anthu si chinthu china chake chofanana ndi kunyamula matumba, kukweza mgalimoto, never. Anthu ndi a Mulungu. Mulungu akumasankha munthu wosankhidwa kwa iyeyo. Panopo wosankhidwayo, kaya mukufuna kapena chani, ndi APM uyo, Professor Arthur Peter Mutharika. Nawo ngati anthu ena ake akumafika ponyoza achina Lwarawo, Amalawi anzathu, pamenepo mitu yanu iseguke. And the same people, ngati panopo anthu akumavutika, agalu ake ndi amenewo achina misalawo. Amalawi anzathu, mwina tingopanga mlowa malo ndithu, tingoyikapo pamene pakumapezeka Lwarapo, tingoyankhula kuti misala. Mwina zikhoza kumamveka bwino, chifukwa anthu ena ake mwina simukumamvesesa. Pamene pakumamveka kuti Lwara nde misalayo, nde anthu a misalawo. Ngati panopo anthu akumavutika, anthu ake ndi amenewo achina Lwara, ndi amene ankajama, ankajiya timu lake limene kumavuta panopo anthu ilo. And Amalawi anzathu, mwina tiyeni mitu yathu izisegulidwa, chifukwa panopo anthu ambiri amene akumachuluka nzeru ndi omwewo amene anayikisa mavuto m'Malawi. Nde panopo tikamamvera akumatisokoneza zoyankhula chani chani, kumamvetsera, koma kuonesesa anthu omwewo ndi amene anatikisa mavuto. Panopo mukhoza kuona kuti achina Boni Kalindo ndi amene ankachita kuvala panti mtsewosewo ndithu kuyitanira achina MCP. Achina Lwara omwewo ndi amene ankayitanira MCP, panopo ikuzuza anthu. Amalawi anzathu, achina Chilima omwewo ndi amene ankayitanira anthu kuti panopo anthu azivutika nawo. Ngati panopo even achina Kalindo amene akuyima pachulu akuyamikira achina Vitumbiko Mumba, sitikudabwa. Anthu amene ngosokoneza. And Amalawi anzathu, tiye tizindikire kuti chosokoneza nchosokoneza. Munthu wosokoneza sazasinthapo ayi. Achina Kalindo amene tikuwaonawo, achina Lwara amene tikuwaonawo, akamayamikira achina Vitumbiko Mumba, osamadabwa. Chimenechi ndiye ndi chikhalidwe chawo iwowo. Anthu akamavutika, iwo akumasangalala. Mmene panopo anthu akuzikhwezera chonchi, apolisi kuziponya madzi, iwo akumasangalala. Ndiye chikhalidwe cha anthu amenewo, chifukwa zinthu zimene zikumativuta panopo ndi chifukwa cha anthu ake amenewo ankajama yachina MCP. He, ngati mukufuna kuti anthu azasangalale, matimu ake ndi amenewo. Panopo anthu akuzikweza and zinthu zalakwika. Panopo akuyimaso pachulu akuyamikira chipani chomwecho cha MCP. He, Vitumbiko Mumba, Vitumbiko. Amalawi anzathu, sitikusiyanisa kuyamikira Vitumbiko Mumba ndi Chakwera, chifukwa mabedwe a Chakwera ndiye mabedwe a Vitumbiko Mumbawo. Nde ngati munthu wina akakuyamikira Vitumbiko Mumba, ndi akuyamikira Chakwerayo. Kwinako akupanga mantha, kwinako akugwirisa nzeru kupusisa anthu ena ake. Nde Vitumbiko nde Lwara zula yankhula zoyipa kwambiri kwa APM. Amalawi anzathu, segukani mitu. Kusogolera anthu, anthu ndi a Mulungu. Mulungu akumapereka munthu amene angakusogolereni. Zina zachitika momwemo ndithu. Anthu chifukwa chakufuna kwawo anazafuna Sauli. Zochitika zake zinali motani? Kufuna kwa anthu kwachina amisala, achina Lwarawo panopo akuyankhula kuti, "Kabambe, Kabambe." Who is Kabambe after all? Amalawi anzathu, munthu wopanda kanthu kenaka, who is Kabambe after all? He, Kabambe, Kabambe. Amalawi anzathu, tizingomvera anthu amisalawo pazana paja. Amalawi anzathu, tamvetserani ichi: ngati galu akuluma koyamba, that's a mistake ya galuyo. Koma kachiwiri, anthu ake omwewo omwewo, achina Boni Kalindo, achina Lwara, azitisokoneza kachiwiri, tizizaliranso kachikena, it will be our fault. Pamenepo izakhala mistake yathu. Anthu amenewo anatilowesa kumavuto koyamba, kachiwirika tiye tiziaonesesa. He he, akupepesa chanjani? Zopepesa zili apo, koma galu uyo akangokuluma koyamba, mistake imakhala ya galuyo. Koma kachiwiri kokhako, munthu ndiye ndi udindo wako sopano kuti uzionesesa kuti galu ameneyo akundiyandikira kapena ali patali. Galu amene anandiluma poyamba uyu, amene ankayamikira achina MCP uyu, amene ankayankhula kuti, "Hey, muzadya bwino," chani chani, galu ameneyo akundiyandikira kachiwiri kapena chani? Poyamba anandiluma. Panopo ngati anthu akuvutika, anthu ake ndi omwewo Amalawi. Nde Amalawi, Lwara zimene ayankhula zulu, osamatekeseka. Munthu uja ndi wamisala. Zina limene panopo likuvutisa Amalawi lachakwera, same applies kwa Lwarayo. Mutu uja ngwa misala, and iye akamayankhula ngati kapena wamisala, chimene akuyankhula sakuchiziwatu. Nchifukwa chake panopo tikuvutika. Wamisala uja anazayitanira chitimu chovutachi. Lwaratu achoka kuti? Lwara, tikati tikufunseni, Lwarayo achoka kuti? Lwarayo achoka kuti? Komweko ndithu zimene akuyankhula sakuziziwa. Mutu mwake mopanda kanthu, chimene akuyankhula sichikuziwa. Wamisala, chimene akumayankhula kuchiziwa? Malawi, wamisala Lwara, wamisala misala, chimene akuyankhula. Just imagine, anthu anzeru zawo mukumakhala phe kumamvetsera munthu wamisala Lwara. Lwara misalayo, ndiye mukumamvetsera apa payankhula za wamisala Lwara. Lwara nde misalayo. Zinalo likumapanga implement zimene zikumachitikasi. He, madala, madala. Amalawi anzathu, ngati mukufuna zimene zina zachitika kwa Aisraeli, ankafuna kuti ife tikufuna mfumu, kuzifunira kwaokha, tafunseni zimene zina zachitika kwa Sauli. Kafunseni zimene zina zachitika kwa Sauli. Mulungu akumapereka yekha mtsogoleri kwa anthu ake, and akamapereka zine zimatengeranso kuti kale kaya kuli wamphamvu chani chani. Kafunseni zimene zina zachitika kwa Abisalomu. Akuti anali mnyamata wooneka bwino Abisalomu, mnyamata wooneka bwino, wamphamvu zake. Amalawi anzathu, ufumu Mulungu ndi amene akumapereka. Ukangozifunira wekha, zosatira zake zimenezi zimene panopo anthu akuvutika. Nde wamisala Lwarayo, Lwara misala, this is it's like redundance, chifukwa Lwara misala, it's one thing. Lwara misala, Lwara misalayo ndi chonchotu chimozimozi. Lwara ndi misalayo nawo, zikamachitika kuti zoyankhula zake zikumafika mwachochi, Amalawi osamadabwa. Usogoleri, usogoleri umasogolera anthu a Mulungu, osati zoti uzima pachilolo, hey, wakuti wakuti, hey, wakuti wakuti. Imene ndi misala ya Malawi anzathu. Ife Akaronga Boys lerolo tikufuna kuti crash letu misala ya Lwarayo isasokoneze wina aliyense pamala panopo. Muziwe kuti amene ngwa misala, misala ndi imene kumavutisayo. Amalawi anzathu, tisamapange mistake. The same person amene anazajiya ya MCP, panopo tikuvutika, panopo akuyankhulanso za misala zake. Komanso Amalawi anzathu, tiyankhule za chipani cha UTM. UTM inakhazikisidwa nkhani ni mwano basi, kunyoza, kutukwana, ndiye chipani cha UTM. Koma zosatira zake ndi zimene panopo misozi sikukatayi tikamakumbukira mayi Muluzi kujako, tikamakumbukira even Saulos Chilima, amene anyamata aja achinalapukeni. Chipani cha UTM, Amalawi anzathu, musayiwale kuti ngodya zake nde mwanoyo, kutukwana, kutukwana kwambiri, maboza, kuyankhula koyima pachulu, nde chipani cha UTM cho. Chipani cha UTM musazachipase mpata. Mukamachimvera, muzichimvera ndi nzeru zokhwima, koma mukangomva kuti chabe kungochimvera chochi chipani cha UTM, muzakhumudwa, chifukwa chipanicho, ngodya za chipani cha, Amalawi anzathu, chipani cha UTM chinatinamizira amayi athu Karonga, kuwanamiza, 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 mpaka kupereka nkhuku kwa Saulos Chilima, kumpasa mpando chi Saulos Chilima akungoyambira yakuba. Saulos Chilima kumpasa mpando basi, kungoba, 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 kungoba. Ife kuKaronga kumpasa nkhuku ndithu Saulos Chilima chifukwa cha maboza, kuthwa pakamwa. Amalawi anzathu, zikamafika pamenepo, tiyeni mitu yathu izichangamuka, tiziona ndithu chipani cha UTM ndi chani. Pakuyankhula kwina kulikonse kumene kungayankhulidweko, muziwe ndithu chipani cha UTM chili very good pamaboza komanso kutukwana komanso mwano. Mapeto ake achina Chikangawa akumachita nawo zinthu. Ndiye zikamafika pamenepo, mukamamva zachina Lwarazo, mkulu wa misalayo, osamazitengerayi. Amalawi anzathu, iye akamayankhula zinthu zakezo, awuzidwe ndithu kuti kulamulira anthu sikuti chinthu china chake choti munthu akumazitengera. Mulungu ndi amene akumasankha anthuwo. Mwakoma nonse. Pamene wina aliyense akamamvesera za anthu amene anatipangira chipongwe pazana paja, panopo tikamamvesera, tiye tisiyamvesera ndi khutu lina lake, chifukwa tikangomva china china chilichonse, tili pa mavuto Amalawi. Ndiye mavuto amenewo achiwiri, mistake izakhala yaifeyo. Poyamba paja, mistake yoyamba ichi inali yachina Boni Kalindo, inali yachina Lwara, chifukwa sitinkaziwa, tinkaona ngati kapena nkayankhula zinthu za nzeru. Koma panopo tikuziwa ndithu kuti anthu amenewo akamayankhula, akumayankhula mukati mwa nkhwizi. Ndiye panopo azitinamizanso, komanso tikumadendekera makutu athu kumamvetsera anthu wosokoneza. Ngosokoneza anthu amene, ngosokoneza ndithu, akufanana ndi galu amene woluma uja, kuti luma kachiwiri uku. Anthu amenewo sazakhalanso mistake, mistake izakhala kupusa kwathu. Mwakoma nonse, zikomo. Like, share, share, Malawian cameras, subscribe.